Les cygnes sauvages. Bien loin d'ici, là où s'envolent les hirondelles, lorsque l'hiver arrive chez nous, demeurait un roi qui avait 11 fils et une fille appelée Élisa. Les 11 frères, tous princes, allaient à l'école, la poitrine ornée d'une large décoration et l'épée au côté. Ils écrivaient avec des crayons de diamant sur des tablettes d'or, et ils savaient réciter par cœur d'une manière parfaite. Enfin, tout chez eux annonçait qu'ils étaient des princes. Leur sœur Élisa, assise sur un petit banc de cristal, s'amusait à regarder un livre d'images dont le prix égalait celui de la moitié du royaume. Oui, ces enfants étaient bien heureux, mais ce bonheur ne devait pas durer toujours. Leur père, qui était roi de tout le pays, épousa en secondes noces une méchante reine qui n'avait guère à cœur le bonheur des enfants. Dès le premier jour, ils s'en aperçurent. Il y avait fête au château, les enfants jouaient et beaucoup d'étrangers affluaient. Mais au lieu de donner aux enfants, comme à l'ordinaire, des gâteaux et des pommes rôties, elle leur fit servir du sable dans une tasse de thé, en disant qu'ils pouvaient faire comme si c'était quelque chose de bon. La semaine suivante, elle envoya la petite Élisa à la campagne, chez des paysans, et quelque temps après, elle dit tant de vilaines choses au roi sur le compte des pauvres princes qu'il ne s'inquiétait plus d'eux. « Envolez-vous par le monde et tirez-vous d'affaire vous-même, dit la méchante reine. Envolez-vous comme de grands oiseaux sans voix. » Mais elle ne put leur faire autant de mal qu'elle aurait voulu, car ils se changèrent en 11 magnifiques cygnes sauvages. Ils poussèrent un cri bizarre et s'élevèrent au-dessus du parc et de la forêt. Le lendemain matin, ils passèrent devant la maison où leur sœur Élisa était couchée et dormait dans la chambre du paysan. Ils planèrent sur le toit, tendirent leurs longs cous et battirent des ailes. Mais personne ne les entendit ni ne les aperçut. Puis ils regagnèrent les nuages, s'envolèrent par le monde et ne s'arrêtèrent que dans une grande forêt sombre qui s'étendait jusqu'au bord de la mer. La pauvre Élisa jouait dans la chambre du paysan. Sample complete. Ready to continue?